Aduh sayang. Layang-layang putus talinya, lagi disayang, aduh sayang ada gantinya. Kalau Bang Sudi layang-layang, aduh papi timsum. Layang-layang terbang layang, kalau saya jatuh di kongsi, jatuh di kongsi, aduh sayang di gambar wayang. Kalau Bang Sudi siapa bilang aduh sayang. Siapa bilang papi Kim Sun. Kalau sayang siang dan malam, siang dan malam, aduh sayang terbayang-bayang. Saudara pendengar, selamat malam dan selamat berjumpa bersama Grup Seni Lenong Pusaka Asli Pekayon yang masih tetap langsung di bawah pimpinan bersama Bapak Pauji, putra almarhum Bapak Haji Jaya. Dengan alamat tepatnya Kampung Pekayon RT 004 RW 006, Desa Pekayon, Kecamatan Sukadiri, Kabupaten Tangerang, Banten. Hadirin penonton yang berbahagia, untuk malam ini kami akan membuka satu judul cerita yang berjudul Peristiwa Terjadinya di Daerah Sumatera. Cerita ini langsung disutradarai bersama Bapak Udin Balok Buntung, musik Bang Inyan, Teknik dan montase Bang Yayan dan rekan-rekan. Cerita ini betul-betul menggemparkan di mana kami mentas, penuh kekerasan, kekejaman, kesedihan. Apabila nama bapak ibu, tempat kejadian yang sama dalam cerita ini, tentunya hanya kebetulan saja. Marilah hadirin penonton, kita saksikan bagaimana sepak terjangnya cerita ini. Judul cerita, peristiwa terjadinya di daerah Sumatera. Selamat menyaksikan. Siang dan malam, siang dan malam, aduh sayang, terbayang-bayang. Itu Hoi! Gua bilang siapa lu? Siapa? Hah? Gua belum tahu. Pencolok, gua tanya, gua belum tahu dia tahu. Siapa lu? Hah? Hah? Gua belum tahu. Ini kontol lagi. Siapa sebetulnya? Hah? Ini. Hei! Oi, Nyai. Bisa kamu si dalam selimut. Lu rupanya. Dan dekat rumah tangga gua. Bukan bawa rokok yang putih makannya enak. Ukuran makannya. Kemana? Yo. Orang gua Jai. Gua suka tuh. Tuh. Lu lagi tuh. Tuh. Eh, gua mau dibacok. Eh. Ya, kata gua mau goceng. 500 perak. Enggak, 2 perak. Nah, gua masukin nggak apa-apa. Harusnya kalau gua udah malam Senin. Oh, malam Minggu. Jadi lu perjalanan jauh. Lu udah makan belum? Habis ini? Makanya contoh jangan telur bebek. Telur bebek. Hei, memang udah tahu, tapi masih dan tujuan gua belum tahu. Tanya terakhir. Ah. Ah. Cakep. Ah. Kita status juara, bagikan setelan hitam. Di mana ada orang kaya perapatan simpang. Ada uang nggak? Kita jambret. Hah? Yang mana yang lawan? Hei, kita masih jauh. Apa salah lambat tahu? Ayo lambat. Halo. Ditinggal apa rasanya? Makanlah nasi nggak mau turun. Iya. Namanya 30 tahun itu menjadi seorang jiwa penyamun. Begal, rampok, bunuh si Balok. Balok jago. Si Balok jago. Kabluk. Kabluk. Buandel. Buandel. Tidur di kampak. Kampaknya gepeng. Tidur di golok. Goloknya gepeng. Tidur no di kandang babi. Buset. Ilok jago tidur di kandang babi. Ya apa namanya gak jago, Pan. Jago si jago, ilok jago tidur di kandang babi. Iya. Pimpin anak buah 22 orang dan 20 mampus. Hah? Apanya mendingan? Pada mampus. Kata gua begini, begitu mau ngerampok di daerah Aceh, kata gua tak butuh jalan berangkat dulu, PKK kampung sama. Ya berangkat ke daerah Aceh, sampai di sana ada tsunami. Iya, hanyut semua. Sisa dua, yang satu bibirnya swing, nyangkut kena kawat. Yang satu di lumpur, kecil. Itu ngomong-ngomong tanggal 12 jadi. Tanggal 12 tuh jadi. Waduh. Aja deh pengen tahu. Bareng Bang Balok gitulah. Bareng. Pengen masuk ke rumah sakit kelas 1. Iya, gua aja bareng. Iya, mengingat si Balok. Sebelum saya peset punya anak gua atau gerakin penawar. Ya, kalau saya pikir, sebenarnya saya punya keluarga. Ini gua punya anak nih, sebenarnya Mas Engkok, jatah, giring gua ajak ngomong lu batuk. Udah bodoh lah. Giring gua ajak ngomong, ya batuk. Giring gua ngomong, lu ngomong. Nih, biar begini juga gua gak punya jagoan, gak punya anak. Punya bini. Gua pengen anak ini, pengen anak pengen. Buset, begitu keluar menjabat, gua sekolahin, bukan sekolah. Waduh, kamu main gunung. punya rumah tangganya, panggil saya punya keluarga bagaimana? Pak Boyo. Mana dia? Ada apa sih bang? Didengerin yang ngomel melulu. Udah kayak aki-aki kurang bako. Boleh jali. Jali, jadi. Ya kayak orang. Makanya kalau ngomong tuh jangan terburu-buru bang. Mikir pakai otak kalau ngomong. Lah perempuan mulutnya dua. Gua sama dia sama lu, kalau kata cewek macamnya. Makan tuh. Gua udah buru-buru atau gimana? Dia yang udah ngomong masa dia ngelewat, gua kira kebagian. Ada apa sih manggil-manggil mulu? Nih, gua bingung. Bingung kenapa? Namanya kita keluar, benar. Iya. Lah, habis mau dikasihnya begitu. Buat beli cabai katanya sekilo. Alhamdulillah wa syukurillah kalau aku Berapa itu? 20. 2.000. Aduh pukul ngeliatin itu harganya berapa bang? Gua mah jangan lagi 2.000 gope gope kantong. Masalahnya besok. Emang kenapa sih bang? Bang, anak kan itu anak boleh kepengen. Abang kan nyari ke sono ke sini namanya pengen punya anak. Saya apa kegugut benyan bikin lidah saya pada getir. Mulutnya budak. Kata gua kalau lagi pemikiran lampu matiin. Lah itu kan udah saya matiin malah remang-remang sama saya. Saya emang gak betah menggelap. Makanya itu anak buset anak bego. Begitu kan anak boleh kepengen bang. Kepengen sih kepengen sekolah kagak naik-naik. Padahal sekolahnya naik atau bunga. Tuh. Mau apa lo? Aduh coba lihat sama abang apa? Kata gua 2.000-an lagi aja. Intip dulu, intip. Ada gambar bunganya nih. Intip dulu, pelan-pelan makanya. Berapa bang? Tuh 2.500. 2.500. Jangan apa bilang 2.500 DP. Biarin gua mah 2.500 gua kantongin aja. Lah itu udah kan udah jadi 4.500 bang. Minta gua kaparin pertama. Lah itu cuma buat saya buat belanja beli beras. Nih ngomong-ngomong nih anak. Gua bingung tiap hari ini gantiin ayam orang. Makanya bang, tuh makanya kalau ngomong jangan secuam-cuamnya aja. Kayak begitu tuh kita punya anak. Abang juga sih. Bapaknya bukannya lu sih. Kalau malah lu ngajarin. Lah itu buat saya aja sama anaknya begitu bagaimana? Lu anak juara tampangnya jangan begini. Bang udah capek bang, abangnya berbau dari sononya begitu. Dia anak boleh kepengen kayak beginian. Mati kagak mau lu. Ai, Ini gua kalau kagak takut sama penjara nih, sama penjaraan mati gue injak-injak lu. ya Allah. Bangsa anak lorong, ngerong, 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 ngerong. Aduh bener sih bang ngomong mah. Atau bukan, Ai, bang. umur udah 30 tahun bego masih di bawah terus. Itu anak kita sepakai sendal siapa lah itu sendal saya yang kiri dipakai. Itu sepatu gua yang dipakai. Ai itu anak. Pasang jada kan begitu. Makanya itu bang anak abang sih itu kan lelaki anak abang namanya. Lebaran gua beli, suruh beli baju legging. Lah dia belikan baju anjing. Bukan baju legging abang. Celana legging. Legging. Iya. Legging dia celana anjing. Kodok. Emang saya. Emang kenapa? Ih, gue punya anak begini amat ini. Itu pakai sepatu siapa? Udah. Itu pakai sendal siapa? Lah itu sendal gua itu. Atau yang benar aja itu maka ketawa lagi dibilangin. Udah. Gua ngajarin anak bagaimana ini ya? Abang tuh yang kagak bener tuh ngajar anak begitu tuh. Bener-bener ini anak ya. Bang, makanya tuh bang. Ya ampun. Mana ini anak nih? Capek saya bang ngajarin dia bang. Abang mau sih diserakain sama anak. Tong. Tong. Sini keluar dulu nih, dipanggil sama bapak deh. Mana itu anak ya? Senang siapa? Ih. Kan gue punya anak PA begini ya? Mati lu, mati lu. Bening, gak tahu bening, kayaknya bening. Sendal gue putus. Mati lu. Biarin, biar mati situ berdua-dua sama bapaknya dah. Udah biarin dah. Biarin dah. Lah, anak saya udah saya ajarin, Bang. Udah saya ajarin. Iya, terus. Iya, terus. Aduh, sialan. Udah bang, udah bang. Aduh, bisa mati sama anak gua kalau begini. Mati lu, mati lu. Udah salah. Lu gimana minumnya? Itu terbalik. Ay. Lah, keburu habis gak kebagian minum lu. Ya Allah ya Robi. Aduh, bener-bener. Ih. Ya Allah. Atau yang beneran apa yang beneran? Langsung punya anak dia satu, ge. Kita sekolahin, Bapak. Ya namanya dia kalau nggak ada gituan nggak bisa tidur, Bang. Coba. Kenapa? Kemarin. Terus Saya becak, becak. Malu ke pasar. Tukang becak dibagi duit. Berarti malu selingkuh. Abang, apa-apaan, Bang? Abang apa-apaan? Tahu-tahu emosi sama saya. Kenapa? Iya, kenapa? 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 Balok. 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 Lah, Anak mah jangan suka diomelin, jangan suka digebukin, kasihan. Terus Iya, kasih makanan apa nih, siapa sama temenan, gimana sih, mau oh, jadi lu banyak temen mah. Manis. Manis dong. Manis. Ancu. Ancu. Punya akar bagi bawa dong. Begini bapak lu beli agar di mana itu? Agar masuk. Tong. Mari tong. Lu jangan kalau punya agar jangan dimakan sendirian tong. Mana dia? Tong. Lu jangan jodoh sama orang tua kalau punya makanan bagi orang tua. Iya. Hah? Kenapa? Iya. Kenapa lo? Iya dong. Oh, saya juga nangis. Jangan dong. Oh, bunda. Ini nggak makan. Mak lu. Mata lu. Iya. Mata lu. Ya biar ketelen. Tiupin aja. Woi. Buset. Buset. Lu bener-bener bego sih lu mah. Makanya lu jangan bego-bego teuing. Kadang-kadang lu jadi polisi. Udah bang lah. Kasihan anak kita, Bang. Bego di bawah sendiri. Biar begitu-begitu gua anak kita, Bang Bang. Balok, Bang Balok, numpang libat dulu ya. Informasi buat Bapak Peluari atau pengejek, tolong dikirim air ke atas panggung. Papangan gendang rampak aus. Sekalian yang hitam-hitam kopi angetnya. Udah langsung Bang Balok. Ya udah Bang, anak kita udah jangan dimarah-marahin mulu, kasihan Bang. Iya. Lah emang kalau anak nyuruh anak kita kenapa? Apa yang dijual Bapak? Itu duitnya beras. Berarti jual mentong. Iya. Bukan duitnya diambil sama Bapak. Nah, sampai ngambil. Kemarin disimpan. Pintar mah. Tolong jangan. Duitnya dipakai apa? Duitnya dipakai apa? Jangan pakai main adu ayam. Lah emang anak kita bisa ngadu ayam? Enggak lah, dia masalah ada ayam adu duit dibanting. Kemarin mentong dipasang makan macam bakso. Oh, nah, Mentong macam 17. nah. Ini bagus, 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 bagus ya. Ah, tuh, no, tuh. Iya masih buat PKLB katanya tuh. Ah, buat PKLB. Coba boleh, coba keluar. Hah? Udah bang, ah jangan berantem mulu lah sama anak. Iya bang, sini. Ada lu mana? Ada lu? Bawa. Coba nangis kagak dong. Besok. Makanya bang, ngajar anak kudu pelan-pelan, jangan marah-marah mulu. Lah saya mah tugas ngurusin, mandiin, nyuapin lah udah. Yang ngajarin yang sopan santun tuh emang betul saya, tapi nya abangnya yang ngajarin juga. Jangan begitu ngajarin anak mah. Takut. Takut, embung takut. Gue ngapain lu? Takut. Ngapain? Mati dah orang dah, mati dah. Udah gendong yang bener Adeli. Mama. Mau diapain? Mama. Ongong. Abang. Wah. Ayo, hidup. Punya anak sih, ya Allah ya Robi. Gendong, bener gendong. Mati ada lu itu. Udah diam. Takut. Udah bang, jangan suka ngitin anak mulu lah, nggak baik. Mama. Ya bang. Mama. Iya. Mama. Ya. Minta duit. Bakal beli cucu. Beli cucu bebelek. Iya. Cucu bebelek. Apaan cucu bebelek? Cucu apa? Cukup bebelek. Udah bang. Dan sekarang gimana nih? Maunya abang punya anak. Iya bang. Udah bang gimana? Iya bang. Digendong dulu nih adek lu. Iya bang. Kenapa? Betul bang. Iya. Gua mau merantau ke daerah Sumatera. Kali ini soalnya mau banyak pekerjaan. Iya bang. Lu diam-diam di rumah. Iya. Bawa ini anak. Betul bang. Anaknya udah dewasa. Lu didik yang bener, jangan kayak abangnya. Iya bang. Masalah. Gua ngedidik abangnya udah capek. Ya sama lah bang, namanya juga anak, namanya orang tua. Kalau masa. Emang bapak mau kemana? Gua mau berangkat ke daerah Sumatera. Nah, kawin lagi ke Sumatera, Lu mau pikiran lu begitu aja sih. Kemarin juga tidak apa-apa, udah tinggal. Ya ilah. Udah bang, sekarang mah begini aja, kalau emang abang mau berangkat ke Sumatera, hati-hati di jalan. Sebagai istri saya mendoakan aja sama suami. Ya, yang penting abang asal satu saya minta cara. Saya minta satu kejujuran sama abang. Ya, pokoknya intinya saya minta satu kejujuran sama abang. Abang kalau udah pergi dari sini bisa pergi selamat pulang selamat. Tapi kalau abang jujur, insya Allah ya abang selamat. Tapi kalau abang nggak jujur, tanggung sendiri akibatnya. Kalau sampai abang selingkuh lagi, saya sunat burungnya. Sekarang begini aja. Iya bang. Gua juga merasa bingung. Iya bang. Tahu saya jadi semakin lama semakin besar. Betul bang. Biaya juga semakin besar. Iya bang. Kalau seandainya gua diam di rumah lu terus sendiri. Betul bang. Di daerah Jakarta boleh dikatakan pekerjaan kita susah. Iya bang. Ini Ali, izinkan gua mau berangkat ke daerah Sumatera, gua mau cari pekerjaan. Baik bang. Sebulan 2 bulan gua kirimin. Iya bang. Intinya abang saya minta cuma hanya satu kejujuran aja sama abang. Kalau abang sampai Sip. macem-macem lagi, kalau sampai Bapak abang Balok, selingkuh. Mohon maaf ada yang lewat sebentar. Di informasi tentunya bagi pengendara B1867 NCH tolong dipindahkan Avanza hitam. Sekali lagi bagi yang punya kendaraan B1867 NCH Avanza hitam tolong dipindahkan. Terima kasih. Udah. Ya bang, yang penting abang jujur aja ya. Asal abang jangan lagu-lagu. Gua bersumpah sama lu, kalau seandainya gua sampai di daerah Sumatera, gua kecantol sama janda, Ya, kecantol sama perawan. Ya. Gua sumpah biar gua sampai geledek dia. Kok anak kita yang sampai geledek bukan ada abang? Bego begitu. Lah, Lu, ya udah. Pokoknya saya pegang janji abang, omongan abang, ya. Lu diam-diam di rumah. Ya, Kalau seandainya gua sebulan 2 bulan kagak ngirimin, ya. Lu susul gua. Ya, Iya bang, baiklah kalau gitu kita susul. Tak kalau bapak lu macem-macem lagi. Lu nang diam di rumah, lu jaga deh lu. Ya udah, ya. Ya, gua berangkat. Iya dah bang, hati-hati ya bang ya. Deh, kita balik. Lam. Iya. Iya, hati-hati. Daerah Palembang jauh. Iya bang. Kalau kita naik pesawat, Iya. ongkosnya mahal. Iya dah bang, hati-hati aja deh. Kalau naik kapal air, gua mau mabok. Gua punya ilmu 1000 ilmu bakal gua keluarin. Iya udah. Gua mau terbang. Oh, mau terbang. Oh abang mau terbang. Di mana nih saya nih? Oh di mana? Di sini. Mati aja udah. Dasar laki PA. Ngapain? Sekarang mau begini aja, bapak lu kan udah pergi. Ya, kita tunggu aja di dalam. Yuk, kalau sebulan 2 bulan nah bapak lu dan pulang kita susulin ya. Ayo kita dalam yuk. Biasanya di anak-anak nunggu di sini. Tapi ini belum kelihatan datang ini. Kemana nih anak? Oh, baik, ini harus saya tunggu bagaimana. Ayo. Woi, orang-orang mau golok panjang. Dia masih tengah. Aduh, aduh. Golok-golok gua. Masalah buat lu. Maju sedikit gua catat 12 jahitan. Cuma salah lu bener golok-golok gua. Golok-golok gua. Golok-golok gua. Terserah gua. Jai. Sama BKLB ngadu yang bener. Gua paling gak kedemen kalau ngadu. Gua tadi disuruh ngadunya suruh bener. Tuh, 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 tuh. Tuh, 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 tuh. Gua gak bakalan. Coba jujur terus terang sama orang sini. Lu kenapa duit? Masalah rezeki itu rezeki lu. Bahkan bukan masalah duit duitan. Kemarin tetangga gua pulang macul di sawah. Gua tutun aja di sawah. Dengerin. Ada yang bagi duit. Begitu duduk di pacu. Gara-gara duit duduk di pacu. Ada orang kasih duit. Weh, jadi manusia kudu jujur. Udah kita tampang begini sholat kagak lu kagak jujur. Kenapa? Oh, musola? Oh, masjid lewat. Sholat. Aja, kasih kalau boleh kasih. Mau lu duduk di pacul? Ngajak kata apa tuh? Sebenarnya mana? Lu jangan dus, dus. Oh ya. Udah, ada bego orangnya. Kita di sini dipanggil kalau kita bercanda kadang-kadang. Lo tau sendiri. Kenapa lo masuk tunggu di sini? Kata abang ada di badan merah. Giliran pada cobaan ngomong betul. Mampus begitu. Kan turun nyusul di badan merah, Bang. Apa? Di badan merah. Jembatan merah mana lu? Bukan jembatan merah mana? Kalau kata gue bego semuanya, lu jembatan merah mana? Kenapa lu bilang ini jembatan merah? Jembatan merah kagak. Jembatan merah kagak. Jembatan merah banyak, Bang. Gua tunggu-tunggu di Ampera. Jembatan merah Ampera. Maaf Bang, ya Bang, maaf. Kalau salah saya jangan ketok. Dia ketok tuh. Kebanyakan ngambil duit, maka keterima. Iya, kebanyakan ngambil duit. Udah. Penjaga bojeknya. Gua pamit sama keluarga gua. Terus Bang, sampai ke daerah Sumatera gua alasannya cari pekerjaan. Oh iya, terus lo tahu sendiri. Nah, boleh dikatakan kita orang puas. Tukang rampok, tukang begal, berhubung di daerah Jakarta. Rumit. Jangan lagi baru kita orang. Di tiap rumah sekarang mah dijagain satpam. Itu yang bajunya putih tanahnya biru. Satpam. Ya. Kenapa lo gua ajak suruh nunggu di jembatan Ampera? Iya. Di sini. Di daerah Sumatera banyak orang-orang baik. Banyak yang halang-halang. Iya. Pasar banyak orang. Ini aja. Gua tuh kasih. Lu berangkat. Gimana? Ampera. Ampera. Gua nggak butuh. Di pasar sayangan itu ramai. Cuman gua pesen jangan tukang beca yang lu rampok. Oh, jangan tukang beca, tukang beca mah nggak ada duit, pada lu rampok. Nenek-nenek jangan dirampok, umur 60. Gimana? Udah, berangkat lu gua awal dari belakang. Berangkat ayo. Udah. Bilang pakai selamat. Iya, kebanyakan duit. Ya. Baik ini ya. Sampai desa di Sumatera bukan cari pekerjaan. Loh. Baik kawal saya punya anak buah bagaimana? Thank Hanya satu centeng yang selalu mendampingi saya. Juragan Sulaiman selalu berpikir, ini centeng sudah berapa lama belum datang juga? Sudah 2 bulan, bilangnya 1 bulan pulang. Kapal ferinya katanya macet di tengah jalan. Jadi centeng susah dibilangin bang. Ini lama amat kayak apa kapal feri lagi macet dah. Jangan mangap, nah apa udah. Oh, banyak kondangan. Barang juragan masih ada, masih utuh, Neng. Kagak ada yang hilang. Cuman sayangnya ini juragan gak punya istri. Juragan kemarin saya mau amputin anak sewan kagak mau. Oh, janda. Hah? Janda. Anak sewan. Perawan. Kulitnya putih. Kulitnya putih. Kulitnya putih, tetenya 12. Orang PKLP aja udah tahu tuh. Iya. Mau diamplokin sono sama anak kesambi kagak mau. Oh, sama perawan apa sama janda? Anak kesambi. Anak kesambi. Baru kayak gini. Oh, kesambi. Sampai mana nih? Anak kesambi. Anak kesambi. Apaan? Sekarang bagaimana, Teng? Semenjak ditinggal istri, tadi tidak dan punya anak, kita cuma hidup berdua cuma centeng yang selalu mendampingi saya. Kemarin juga ada yang mau, Pak, mau. Saya kagak mau, saya mau, tapi dia ada lain lagi pikirannya. Ya, gimana? Ya, ini, itu, susah. Sekarang bagaimana, Kang? Sekarang begini, kebutuhan kita memang masih banyak, tapi kita ini pergudangan kita di daerah Sumatera, kalau kita lihat, uang kita udah banyak, kita beli batu bara di daerah Sumatera. Oh, jadi surat tadinya ingin juragan. Ini saya, Di daerah Sumatera. daerah Sumatera. Kapal feri sudah menunggu. Ayo, Ayo, Kang. itu duit ambil duit. Hah? Duit ambil dulu. Tadi saya mau ambil juragan. Ambil duit dulu. Iya. Kapan? Besok. Tolong. Udah. Ini cukup. Sekarang udah gesek katanya udah. Ini gesek keluar. Ayo kita belanja lagi ya semua. Aduh sayang, bagaimana ku tinggal ini, bagaimana ku tinggal ini di patah di dalam bulan. Gua bilang mana uang? Ada uang kapal tangan gua. Dan selamat. Bagaimana memang ku tinggal ini, kalau saya lidinya patah, lidinya patah, aduh sayang di dalam bulan. Bagaimana aduh sayang, bagaimana memang ku tidak sedih, kalau sayang sedih sekali. Sedih sekali, aduh sayang ditinggal pulang. Woi! Ampun. Ampun, Bang. Lu. Apaan? Lu gebuk. Sampai yang kamu keluk. Ani. Aduh. Yang digebukin. Tuh, yang bibirnya sebelah. Nggak tahu, sama tangannya yang sepotong tuh. Hei, Bung. Ada urusan apa lu ganggu gua punya perbuatan? Jai, jai, jai. Tuh siapa jatuh? Jai, jai, jai. Pimpinan tuh. Wah, jai. Lihat tuh, nek, nek, nek. Oh. Pimpinannya mati bukan berantem, mati di dia tuh. Nah, ini nenek mau tiduran. Wah, lu jangan gua lu. Hei. Pegangkan. Ya gua kemarin pulang main bayaran 300.000 ngurut pego. Ongkos gocap tinggal cepek. Ya ilah. Gara-gara bebangusan lu. Ngomong-ngomong. Hei. Ada apa? Lu jangan ngomelin orang. Lu ketawa, Jai. Kenapa lu ketawa? Dari tadi ketawa bilang ke gua. Kenapa? Orang diinjak kagak ngerasa. Jahat. Udah. Hai, Bung. Gua mau tanya sama lo bertiga. Oh, iya. Apa maksud tujuan lu sampai lu gebukin majikan gua? Siapapun yang lewat di daerah Ampera, udah pasti makanan si Balok. Jangan lagi bermodel orang-orang kaya. Tukang lepet malam ini bakal gua perkosa, lu tahu? Rakus amat. Ya, gua banyak penting mah ada hidungnya. Hei, jadi lu begal. Ya. Rampok. Bunuh. Oh, lu orangnya. Ya, mau apa lu? Orang lain memang takut sama lu, tapi gua gak bakalan gua murah sama lu. Apalagi si Balok. Jangan lagi model kayak bebangusan lu. Macan aja gua pelototin kagak bisa lari. Ini macan apa? Hah? Macan apa? Lah macan lu gak tahu macan? Di binatang? Bukan. Ah, di Taman Safari? Bukan. Macan apa? Hah? Macan apa? Itu yang di dalam menak. Lah, kalau macan yang di hutan mah begitu gua samperin digigit gua. Macan lu dudukin, lu berdiriin, lu takut macan. Tapi gua, model lu bertiga pun kelapa aja gua cabut. Oh, pun kelapa yang gede, yang baru ditanam. Sial. Jadah. Ayo minggir. Apa lu kata? Biar majikan gua lewat, kembaliin lu sama. Sebelum gua minggir dari sini gua mau tanya sama lu, siapa lu punya nama? Oh, lu perlu tahu nama gua. Ya. Nama gua si Koser. Sebagai apa lu? Gua sebagai keamanan. Oh, sebagai keamanan. Hei, boleh gua tahu berarti lu sebagai centeng? Bukan. Kaso nih. Centeng. Udah minggir. Hah? Jangan centeng, centeng. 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 Kalau kata orang Betawi bilang undur-undur jalannya mundur, ambil teng-teng di warung pomur. Ini hari centeng lebih baik mundur, jangan sampai gua teng-teng gua pasupin ke dalam sumur, lu tahu. Cocok bebangusan lu. Hei, kompa-kompa di atas baku lubang lindung gua pancing. Oh. Coba-coba lu maju ke lubang hidung lu, ntar gua kencingin. Tahu ini lu. Pantun kalau kagak gua bales malu sama orang sini. Hah? Buah manggis isinya putih. Buah pepaya isinya merah. Gue mantun apa dagang pepaya ya? Buah manggis enak, pepaya enak. Lah iya. Hah? Itu mendagang pepaya namanya. Sial Teng. Nama lu si Koser. Koser ini hari tinggalkan ini tempat kalau memang jiwa lu pengen selamat, mundur lo jauh-jauh. Kenapa lo? Gua ketawa menjadi geli. Dengar omongan lu merdu sekali. Berhadapan sama gue silakan lu pilih maju sedikit pasti gue beri. Hei, berapa dalam kali Palembang masih berani gue lempar tali jalannya. Berapa banyak pekakas yang lu bawa di pinggang bakal gue tukar sama jiwa lu, lu tahu. Kalau memang itu kemauan lu ayo. Oh, ayo. Sampai di mana anak-anak? Di sini. Siapapun yang ngeganggu kita udah pasti bakal kita bunuh. Nah, itu Bang. Nah, lu hadapin ini orang. Hei. Gua bilang mundur 12 kali jauh. Mundur nggak mungkin maju gue udah pasti tahu. Bener-bener nggak mundur? Nggak. Malam ini. Hey. Orang ngeliat dulu. Kata gua dia. Gua mau gua seret aja. Gimana bangun keras lagi. Membentuk. Tulang gua kepatah. Udah besok gua bawa kasar-kasar. Bang, nih saya nih. Nih ini. Nih ini. Ayo ada mobil. Nih ini. Ayo. Menang. Ayo saya menang. Pimpinan. Ngomong melulu lu. Bacok, bacok, bacok. Jai, lu mau aja, Jai. Jangan mau lu. Jai, jangan mau dibuka, Jai. Lu nggak ada ban dalam nih, Jai. Lari. Gue lari, tolol amat lu. Buka, buka. Kode, babi siapa terlepas kode? Babi dijual 3 juta laku nih. Ya, lu kenapa disembelih? Aduh, dagingnya empuk dia mah. Dia mah nggak makan ikan sih, dia mah makannya terasi mulu. Manusia berubah berwujud Singapura. Oh, baru ini ngeliat jago nangis. Gara-gara si kode sih tadi. Jada. Apa? Ah? Lu nggak usah takut. Ini urusan gua. Jangan lagi boro model kayak dia. Batu aja gua kepal jadi air. Batu apa ini? Batu. Iya, batu apa? Bukan batu. Batu. Bukan. Batu es. Hei, telengteng, buset telengteng. Hei, apa dio? Buset, apa dio? Bahasa Palembang apa dio? Gue bisanya apa dio doang. Iya. Apa dio? Oh, ada apa? Jangan banyak bacot. Oh. Apa lo kata? Sejengkal nggak bakalan gue minggir kalau harta banda majikan lo belum jatuh ke dampal tangan si bak lo. Jadi lo pasti penasaran. Udah pasti. Apalagi gue sampai di mana gue pengen tahu. Oh, kalau memang lo mau coba-coba sama si balok boleh. Ayo ilmu pancasona. Jago lambung lawan jago preman. Ayo Teng, lawan Teng. Ilmu kanuragan keluarin Teng. Pancasona. Oi. Ini. Uji. Ayo yang budak cahaya anak-anak hewan siapa yang pada waktu saudara sedang kena aku dia. Ayo Teng, keluarin ilmu Pancasona. Ayo jang budak kadang-kadang pasti sana karmana kaliyo. Awarah kita lakukan sama sekali di sana. Iya. Ayo. Wayang mana wayangnya? Wayang nadi garabagai wayang. Mana kidul mana wetan, mana kulon mana ngale. Ayo, I know. Mana Jai? Awas Jai, tangan lu. Aduh, tangan lu jangan ke bawah Jai. Kalau ke bawah lu lima-limanya habis Jai. Ngapain ada dia. Lu mau bagi dua. Hah? Apa? Gua sama teman. Ini duit. Ini. Boleh dikata kita bagi tiga. Ya. Tukang perabot kalau minta mati sama gua. Mati. Nih. Gua mah kasihan sama lu. Nah. Kalau seandainya didapat duit 300. Betul. Cepet bertiga 300. Cuman kalau hitungan gua lain. Cepet, lu berdua 2.000. Nah. Ya. Cepet 2.000 aja berdua. Cukup apa bang? Hah? Rokok gua nggak kebeli. Ji mau kebeli mau kagak? Nggak ikhlas lu. Hah? Nggak ikhlas. Kalau yang ono nggak apa-apa bang itu mah. Men. Udah. Jangan sampai yang berwajib tahu. Ah, iya. Ini hari. Tinggalkan ini tempat. Ya. Lu cari, sekarang gua mau pesan. Nah. Lu cari sebanyak-banyaknya duit. Cari duit gua lagi. Tunggu di hutan Sumatera. Oh, iya. Bila mana lu hasil, Hah? Lu datang ke hutan Sumatera. Oh iya bang. Berangkat ini hari juga lu. Ayo bang. Iya. Duit udah dapet. Terima kasih sama bapak-bapak BKLB atas duitnya. Mampus tukang perawat nggak saya bagi nggak? Ah, sampai budak ukurannya. Apa dempet ukurannya nggak kebagi? Ya, ah, duit. Lu mah nggak bisa megang duit, nggak bisa megang rokok. Masalah tangan lu nya bengkok. Ya, baik ini hari berangkat tunggu di hutan Sumatera bagaimana baiknya? Rame amat ini. Iya, si Baron yang tersebut belasan tahun menjadi seorang jiwa keamanan. Lu apa lu lagi tukang suling lu? Lalu-lalu aja lu. Buat tabokin lu. Jadah. Iya, terus iya lagi gue nyautin aja remjadah. Bekerja di Juragan Subroto. Waduh, pelitnya naujubillah kebol-bol tuh orang. Remjadah. Baik ini hari, sebelum Baron tengok pekerjaannya. Aduh. Waduh. Sampai melotot tukang suling gua kagak bagi. Enggak ada. Apa lu? Hah? Nggak boleh kenapa? Kagak. Useh. Ada dia mau gua orang bego. Sial. Ya, sampai di mana itu gua sampai lupa gara-gara dibagi rokok. Sial. Baik ini hari, sebelum tengok pekerjaannya, kiri badan uji pendapat pakai manusia. Suatu apa? Tinggalin rumah tangga, tengok pekerjaan. Nyeri hati ditamilarkeun hati perih perih serangan. Batin perih, perih serang. Aduh alaya, tega tetei. Nyeri, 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 moal menang diubaran. Biar berantakan, paege tak penasaran. Mumpung orang ini belum punya keturunan. Sekalian. Lu mah kagak nawin. Alhamdulillah bos. Terima kasih. Ah, pakailah. Papi Azeng, makasih. Orang malu kudu mikir. Kecuali gue lagi senang. Kalau diomong malu. Mukanya ada yang ke kiri, ada yang ke kanan. Yang terhormat untuk keluarga besar Tuan dan Nyonya Lim Kian Poh dan juga Nyonya Koni. Ya kode, namanya juga Bujang. Bujang iloka. Saya juga bingung mikirin nasib saya. Kayaknya kesusah nempel banget saya. Pengen saya kayak orang-orang, Pak. Saya kerja udah 2 malam. Kemarin malam saya kerja di bagian Meruya, Jakarta Selatan. Malam ini saya kerja dapat undangan dari Tuan dan Nyonya. Ya tapi nggak jadi masalah lah. Walaupun saya dapat kerjaan modelnya seperti ini, yang penting saya bisa kerja. Ngomong-ngomong perkenalkan nama saya. Ya, itu nama pendek saya Jeblok. Kepanjangan nama saya Jeblok Suryo Adinugroho, jualan combro di Pasar Kopro dulu. Buset, parah amat. Ya begitu juga lumayan sih Pak. Kalau masalah gaji saya mah 3 juta seumur hidup. Buset, bagus. Nih, saya kerja di rumah Bapak Sumadi. Orang pengusaha. Punya anak 2 perempuan. Namanya juga anak orang kaya, waya gini juga belum bangun coba. Emang kalau dipikir-pikir enak jadi orang kaya. Contohnya majikan saya. Bangun pagi santapannya susu sama keju. Makanya badannya sehat, otaknya cerdas. Tuh, orang kaya. Udahlah, daripada saya pusing mikirin kerjaan begini, saya mau ngehibur diri selagi majikan saya lagi kegada. Anaknya masih pada tidur. Kalau ada majikan, boro-boro Pak bisa hiburan. Ini masih lagi dia kagak ada aja. Buat kode, buat tidak, semuanya deh yang ada di sini. Masya Allah nih rumah. Ini ada yang jebol kali ini rumah nih. Aduh. Ya ileh. Hidup di bumi bagaikan burung yang di Sebab nasi jagung. Ingin ngerokok, rokoknya putus. Apa daya badanku terkurung. Modelin Papi Aseng, ini kerjaan nih seperti sini kerjaan saya. Hai kawan, dengarkan lagu ini. Hidup di bumi menyiksa diri. Jangan sampai kawan mengalami badan hidup merasa mati. Apalagi penjara tanggung, masuk gemuk pulang tinggal tulang. Karena kerjanya cara paksa, tua muda urut bersama. Makasih, alhamdulillah dapat tambahan bensin. Hei kawan, dengarkan lagu ini. Hidup di bumi menyiksa diri. Jangan sampai kawan mengalami badan hidup terasa mati. Apalagi penjara Tangerang, masuk gemuk pulang tinggal tulang. Karena kerjanya cara paksa, tua muda buruk bekerja. Alhamdulillah. Terima kasih yang udah nyawer. Lu, Buset, enak banget lu. Itu apaan di tangan? Rezeki. Itu apaan? Ini untung bagus ada yang ngasih. Kalau ngarepin majikan boro-boro pak. Majikan saya walaupun orang adaan pantat ketilang. Oh begitu. Coba kemari, kemari. Kemari. Yang dari sono ke sini. Iya kemari. Iya begitu maksudnya. Ada apa Neng? Tadi ngapain? Biasa Neng, hiburan. Hiburan. Ya. Tugas pembantu di sini ngapain? Hah? Lah emang kamu lihat Mamang lagi ngapain? Tadi didengarnya berisik-berisik kuping saya ini kok kayak ada yang nyanyi gitu. Lah itu tahu kok nanya. Tugas pembantu ngapain? Ngerjain kerjaan yang belum rapi. Nah terus kenapa itu yang nyanyi-nyanyi begitu? Lah emangnya kenapa? Tugas pembantu masak, nyuci, ngepel, enak lu ya. Hah? Jadi pembantu bukannya beres-beres rumah, enak-enakan nyanyi lu ya. Oh jadi begini sifatnya anak orang kaya? Orang kaya semau-maunya dong, banyak duit. Tugas pembantu emang kerjaannya begitu. Orang kaya ya kerjaannya ngomel. Orang sini banyak. Banyak orang apa? Pondok Jagung yang kaya, yang lebihin bapak lu kekayaannya. Saya orang kaya. Rumah saya gede. Mana rumah? Ini rumah saya. Sekolah di mana lu ini rumah? Saya sekolah di Amerika. Kesongongan. Itu ya di luar negeri. Di Amerika. Udah ganti? Lah? Saya beli keramik ini dari Australia. Beli keramik ini di Australia. Dari Australia, saya mau orang kaya. Oh, ini keramik keluaran baru ya? Keluaran baru. Kamu mungkin sekarang bukan mungkin pinter, mungkin tolol. Siapa yang tolong? Lah ini? Ini keramik, saya orang kaya. Ini papan. Papan. Sekolah aja di luar negeri. Oh, sekarang udah bisa ngomong. Boleh jadi nih. Udah bisa nyaut-nyautin. Udah bisa ngebalik-balikin. Ya kalau kagak dibalik mangus. Apanya? Tep goreng. Oh begitu. Yang bayar mamang aja kagak ngomelin. Siapa yang bayar? Hah? Lu kerja di sini sebulan 30 hari. Gua gajinya. Betul. Bener kan? Betul, sebulan 30 hari. Tapi yang bayar kontan. Ah. Bukannya orang tua kamu. Habis siapa? Yang bayar mamang no. Kode Lim Kian Po. Kan saya Cici. Tuh dari Cici saya. Atau bilang terima kasih jangan pakai kamsa. Saya orang kaya, orang luar negeri bisa ngomong apa aja. Bisa? Bisa. Luar negeri? Apalagi bahasa Inggris. Bahasa Inggris. Oh. Mamang bisa nggak bahasa Inggris? Biarpun tampang kayak begini kalau masalah bahasa apa yang kakak mamang bisa? Oh bisa semua. Apalagi yang namanya bahasa Inggris. Kunci Inggrisnya aja mamang punya. Wih hebat. Gak apa takut. Bisa bahasa Inggris. Coba apa yang kamu tanya? Bahasa Inggrisnya pintu. Hah? Kok tertawa lu? Lu tertawa apa ada yang lucu? Saya nanya, bahasa Inggrisnya pintu apa? Ilok, di Inggris ada bahasanya pintu. Masa kalau mau penonton? Dia mah door. Dia mah door, jadi pintu rang ring door. Kok tertawa? Udahlah, jangan ngomongin begituan. Ono papa sama mama lagi tidur. Biarin dia. Kita berdua di sini jangan bersisik. Berisik. Nih makanya mamang mau tanya. Kalau kamu seorang wanita apalagi anak yang terpandang. Betul. Saya jaga sopan santun. Oh begitu. Seperti kayak orang sini anaknya duduk di SD aja dipinang orang. Coba kalau model Neng. Kenapa? Udah waktunya dipantek kagak laku-laku. Apanya yang dipantek? Model mamang kalau nggak laku, percuma jadi wanita. Mendingan juga nekat jadi odong-odong. Ya, sejam narik, sejam narik. Mau bilang apa? Emang intinya sekolah itu menunda perkawinan muda. Terus? Mendidik dia biar supaya pinter. Nah, biar punya masa depan. Betul. Jangan kayak mamang nggak sekolah. Kenal nasi putih aja di sini. Iya. Rupanya mah di rumah mamang nasinya hijau. Kalau ngomong. Juragan. Ini juragan Neng Selfie. Saya percaya amanat juragan. Papa. Iya, sayang. Ada apa sayang? Papa. Ya ada apa? Ada apa? Hah? Ada apa? Ngomong sama papa, ngomong. Ada apa? Papa, ya, masa kenapa? Dia bisa nyaut-nyautin ngemeng-ngemeng loh. Blok. Lu ngemeng-ngemeng anak gua lo. Hah? Lu kurang ajar lo. Gua aja orang tuanya belum megang. Itu boleh jadi. Emang apa? Emang kata Neng Selby apa? Itu ngemeng-ngemeng. Emang ngemeng-ngemeng apa? Ya nggak tahu gua juga. Ya orang timbang begini doang. Emang itu ngemeng-ngemeng megang. Kan anak gua bilangnya begitu ke gua. Lu jangan kurang ajar sama anak gua. Papa, ya, papa, ya, sini, Pak. Ya, masa boto, tadi saya, Pak, ya. Oh, kata mamang katanya, papa lu mah kaya juga boleh melet. Apa? Duh, anak bener-bener. Si jeblok bilangnya begitu iya, papa. Boleh melet malu, katanya begitu. Boleh melet. Dia mah orang susah, orang belangsa, katanya begitu. Kurang ngejajar, blok. Emang enak buat duit. Hop, juragan. Aduh. Pelan-pelan juragan. Kalau megang jangan terlalu tandes. Kenapa? Berasa nih saya nih. Pantes kenyal-kenyal. Nah. Atuh bukan pas palanya sih dijamret. Tadi anak gua laporan sama gua. Hah? Katanya gua dapat istri boleh melet. Saya mah begini juragan. Ya. Di sini sen kerja saya udah tahunan. Ya betul. Hah? Ya. Neng selfie sempet sampai dewasa. Begini kan saya yang ngurusin. Atuh iya. Wajar. Waktu kecilnya juga lo yang ngurusin. Wajar saya nasihatin mandinya. Dia. Mak, nih. Masa pakai bajunya kata Mamang begini, Mak. Lu yang ngurusin. Mak lu makanya juga boleh ngepet, katanya begitu, Mak. Kata dia. Coba. Kata dia. Masa kita katanya kaya boleh ngepet. Amat ini lu. Lah, gua orang kaya, perusahaan gua banyak. Iya, Bu, saya percaya. Kata siapa gua kaya boleh ngepet? Buku ibu merasa enggak? Gua kagak ngepet. Ya udah, kalau nggak merasa mah mau ngapain dipermasalahin. Blok. Ini bajing nih gila nih sekaki. Macem-macem. Lu kenal nasi putih kan rumah tangga gua lu. Yang ibu gua ngepet siapa yang bicara? Boleh nemu, Pak ya. Masya Allah, juragan. Disolokan gua cuci jadi lu. Buset deh. Kayak binatang kucing saya. Coba itu gua kayak belum ngepet sembarangan. Kata siapa? Itu anak gua yang anak gua bilang. Juragan percaya sama ibu. Ya, orang percaya lah orang dia. Percaya lah. Percaya, Pak. Atuh iya. Udah jangan putat pletet. Mamang kagak sangka kamu selfie. Setega sekejam itu kamu bicara. Waalaikumsalam. Tuh ada tamu. Lewat aja dulu dah. Lewat. Why? Itu pakai. Masa iya orang ditolak nenam. Kerja itu dia. Tuh. Masya Allah. Maaf Pak Centeng. Maaf. Jangan masuk dulu. Percuma Pak Centeng masuk juga pasti kena gebosan sama majikan. Coba itu. Kalau model saya seperti Bang Centeng mau ngapain datang? Betul ada tugas. Iya, terus? Pak Centeng nggak tahu. Nggak tahu, emang apa? Coba benar-benar jahat ini. Majikan mau mecat Pak Centeng diam-diam juga. Bukan si selfie. Coba ini. Coba ini pembantu kayak begini nih. Hah? Rupanya pegawai majikan yang datang. Ah, iya, terus? Aduh iya emang itu pegawai gua Pak Centeng. Iya dia. Ya. Emang kenapa? Seminggu. Coba masuk silakan. Coba Teng. Ya. Waduh. Gimana kabar Teng? Sehat? Sehat kan? Atau ini bener-bener kan? Kata si Jeblok ngomong itu. Kenapa? Katanya saya mau dipecat. Bohong dia mah. Siapa yang mecat lu? Ngarang. Ya, nonsen. Ini. Nonsen. Orang Tangerang. Jangan percaya omongan si Jeblok. Dia jadi pagi dicomot, sore dimakan. Ai, isten salah asa itu si Jeblok. Bener-bener ya. Jelek-jelekin majikan. Kan? Terus ngomong apa lagi si Jeblok? Udah katanya begitu doang kan? Saya nggak salah apa-apa mau dipecat. Begitu doang? Iya. Kurang ajar pembantu itu. Tuh, mana hidungnya putih lagi itu. Duh. Udah, begini Teng. Iya kan? Ini Centeng bagaimana kabarnya di Centeng? Waduh. Saya sebelumnya minta maaf kan? Ya. Waduh, saya kan janji cuti seminggu. Nah itu. 2 minggu saya baru sampai. Ya sebetulnya ada apa? Biasa kan, banyak kondangan. Kondangan? Iya. Yaelah, atau orang mah CMS. CMS. Kalau ebok mendingan juga. Dikobel. Atau Jember. Tuh mah. Udah. Gimana kan? Begini aja. Iya. Kan udah datang. Benar. Ya blok ya. Dia tahu sendiri pun anak gua. Kenapa kan? Pengen belanja jalan-jalan ke mall. Ya. Oh, mau ke pasar. Sama Mang Jeblok. Iya. Mang Jeblok. Putat pletet. Pokoknya Pak Centeng amanin tuh kebon tuh. Hah? Jadi saya ngamanin kebon apa ikut ini, Nona? Pak Centeng mah ngamanin kebon sama sawah. Oh, iya siap kan. Udah tenang aja kan? Ya. Beres itu mah kan? Ya. Si selfie sama si Jeblok ke pasar. Ya. Oh iya. Neng hati-hati ya Neng ya. Aduh. Pokoknya Manong, lu bawa duit yang ada di lemari gempor ya. Semua. Deh, lemari gempor. Iya emang gua mah biasa orang kaya naruh duit di lemari gempor. Atuh ngedoyot begini. Ya. Boleh jadi lemari gempor. Kenapa, Blok? Kakinya patah sebelah. Waduh, atuh kagak gablok beli itu mah namanya. Udah ambil Mang, jangan ngomong jangan banyak dulu. Bacot dah. Yaelah, pinter jasa mengadunya tuh anak. Ah, udah apa biasa, aja lah. Papa mah kesukaan papa. Kesukaan papa. Apa tuh? Jengkol. Udah. Udah saya mau tahu kesukaan juragan mah. Gila, lu kira-kira itu penyembur ngomong. Tahu saya. Ya udah, hati-hati ya, Neng. Hati-hati di jalan ya. Mang, jagain anak ibu ya. Hati-hati ya, Neng ya. Lu jagain, awas jangan sampai lecet anak gua. Bye-bye itu duit hilang. Blok, hati-hati blok. Ya. Deh, rumahnya itu gigi ompong blok. Ntar saya beliin kesukaan Pak Centeng. Apa itu? Paku payung. Dede. Karena gua debus. Ya udah ya, Pak, kita istirahat. Ya. Mama kita masuk biar Pak Centeng jaga dah. Ayo, ya. Udah tenang juragan. Nah, ini tugas seorang jiwa keamanan. Baik ini hari, saya kontrol ke belakang gimana kebun. Aduh. Dong. Mana ini anak ya? Lah, rumah gua bagus banget. Dapat beda rumah. Lu ngapain aja di dalam? Jangan di ini kan kita mandiin aja, ada yuk. Mandiin. Iya, belum mandi kan? Dari kemarin dia belum mandi. Ayo kita mandiin aja deh lu. Berat. Seharusnya sama gua ada yang digendong. Pete balik. Pete balik. Ono kan ade lu, kenapa lu yang digendong? Iya mau. Ai. Ma. Ini abang kayak begini amat macamnya. Ya emang. Begini anak boleh kepengen ma tadiannya. Orang baba bikinnya gelap-gelapan emak. Masa lu tahu baba bikin gelap-gelapan? Orang kata emak. Bang, kita gelap-gelapin aja yuk. Pantas jadinya kayak lu begitu. Udah jangan pada berantem. Ma. Apa? Saya ngomong-ngomong juga pengen ketemu sama Baba nih. Hah? Baba. Baba. Iya. Sini. Ma, ini adek saya, siapa namanya? Ah. Tahu-tahu pengen. Gua mah gak ada namanya. Emes amat sih lu. Tuh sabar dulu, jangan ngemarah-marahin orang tua. Awas itu ada orang. Udah sini, lu jangan ngitin anak orang mulu. Kayak main cirupa deh di situ. Ini anak apa? Adek lu namanya si Udin. Iya bilang gitu mak. Ati iya mak, mak jangan ngotot. Apa pelatat-pelatat? Pelatat-pelatat. Udah sekarang mau begini, kan sekarang adek lu namanya udah gak dikasih nama, ya. Si Udin. Terus adek lu nanyain baba lu. Baba ke Sumatera, Din. Sumatera. Iya. Gua takut baba mau teken orang doyan kawin. Baba lu udah 2 bulan belum pulang-pulang toh. 2 bulan? Iya. Kerja ke Sumatera belum pulang-pulang. Nggak ngirimin duit, nggak ngirimin belanja buat untung abang bi. Atau emang nggak makan-makan nggak masak. Pantes abang apa makin kurus nggak makan-makan. Tadinya mau dipaketin emak, nggak laku. Nih sekarang begini mak, iya. Ya kan saya emang nggak kenal sama baba. Iya, sekarang begini aja, lucu sulgi baba lu iya. Sama abang lu berdua. Iya kan abang mah tahu aja iya, kayak gimana. Sumatera, atau sono. Gua juga dia namanya mas saudara rempan lu pakai sendiri. Ati iya, ya tapi udah. Jadi jalanan jangan pada berantem ya. Kagak. Awas kalau pada berantem. Iringin adenya. Iya udah. Iya. Ya udah kalau begitu duit, mak, buat ongkos mak. Ah. Punya duit buat karena kemarin masih ada celengan lu, tebok aja celengan lu dulu. Lah kemarin celeng saya diambil. Ya udahlah jangan suka begitu. Ya udah, ayo Din yuk. Aja. Ya hati-hati di jalan ya. Ya hati-hati ya. Apalagi? Di. Yang ada ngelancongin si tolol anak begitu ya. Baiklah kalau itu saya tunggu anak saya. Aduh sayang. Nah, kita nggak usah naik kendaraan. Ya. Sayang layang putus talinya. Lagi disayang. Aduh sayang, ada gantinya. Ayo! Dai! Ya! Kita diperintah sama pimpinan cari duit sebanyak. Di mana ada orang kaya berkelebat membawa uang, ambil uangnya. Lawan kita bunuh mati. Duitnya kita cari. Layang-layang, aduh sayang. Ah, ini kan jalan muka kota. Layang-layang, terbang layang. Kalau jatuh di koki. Anak perempuan lo, kena lo. Awas lo. Jatuh di kongsi. Aduh sayang, di gambar wayang. Siapa bilang? Siapa bilang hati tidak disayang? Bawa! Dai! Gua lihat ada orang kaya berkelebat membawa uang. Awas, hati-hati. Ayo. Jatuh di kongsi. Siang dan malam. Aduh sayang, terbayang-bayang. Hati-hati lo. pasar ya? Tadi saya ketemu orang kumisnya gede-gede. Iya. Kayak sikat WC. Kalau Mamang mah itu tadi ketemu takutnya pulang kebun dari ini nih. Hai. Itu kenapa dibawa-bawa? Mana? Ini. Ya. Bang. Emang orang benar? Ji. Atau ini mah orang benar bukan orang-orangan. Orang benar. Emang apa? Kirain saya orang setengah. Waduh. Bang, gini-gini juga dia sayang sama saya. Ini abang saya. Hah? Kenapa? Sel, enggak salah. Kenapa? Ini adenya itu abangnya. Oh, mungkin dia sawan bangke. Hah? Aduh. Anak ibu Waduh, abang saya disangka sawan bangke. Neng. Neng, ngomong-ngomong ini mau kemana emang? Saya mau ke pasar. Pasar mana? Ke pasar Curug masih jauh. Waduh, Curug mah dari sini masih berapa kilometer? Oh, masih awang-awangan. Iya. Ayo. Ini kira-kira apa yang motor online ada nggak ya? Oh, nggak ada di sini mah. Ada online. Saya mah minta anterin sama Koko Kohar aja no. Neng. Abang juga sama mau ke pasar, tapi abang ada yang mau dibeli dulu. Neng jangan kemana-mana ya. Ih, abang mau beli apa sih? Ada penting, ada yang dibeli. Bisa kalau mau belanja nggak usah diajak abangnya. Ya, itu kan buat manggulnya ntar. Ntar kalau ada saya belanja saya ngantongin. Ya. Bang. Ya. Kalau abang mau belanja, ya. Saya mau nitip ya. Oh, nitip apa, Neng? Nitip cintaku padamu. Aduh. Hati gua dari atas sampai ke bawah der ya. Aduh. Ya udah nanti abang kemari lagi, abang mau belanja dulu bentar ya. Iya udah bang. Ya, jangan kemana-mana. Iya bang. Ntar abang kesini lagi. Ntar saya nitip jengkol ya. Oh iya, ntar saya beliin 2 kintal. Iya. Ya. Kalau nggak keberatan saya nitip ya. Ya nitip apa? Tolong abangnya dibawa ke medis. Kirain mamang doang kali. Yang begini ada lagi yang lebih dari mamang. Ya udah bang, kita kan mau belanja nih. Ada. Apa kita ke toko yang satunya nih? Dari tadi mobil diem aja Neng. Iya, kita beli bawang putih dulu. Iya. Hei, gua mau tanya. Maaf bang, mau kemana malam-malam ini? Saya kagak beli sate. Hah? Mau kemana? Ah. Aja bawa. Jangan bang. Ayo. Jangan bersedih, jangan menangis. Lontong. Gua yang beresin. Gua bantuin nih. Ayo. Ayo. Hancurkan dia. Ayo habisin. Waduh. Neng. Emang mau diapain? Saya mau diperkosa. Mau diperkosa? Udah belum, Neng? Dikit. Aduh, dikit. Lu kenapa udah ditanyain sedikit? Gue mau main doang, gue mau main. Buku sobek enggak? Wah, gua beli kain, gua belum. Itu ngakunya udah sedikit katanya. Ketoel. Ketoel apa kali ketoel? Oh jago. Bang, abang lebih baik pergi dari sini. Apanya? Oh, bekas jatuh kali. Ya. Anak kuda. Anak kuda. Jangan anak-anak kuda. Anak Jerman. Anak kuda. Bang. Anak kuda. Lu ngapain lu? Bela-bela dia. Lah dia minta tolong sama saya. Urusan lu. Nggak ada urusan, cuma dia minta tolong sama saya. Lu yang pulang dari sini. Udah. Udah mendingan pergi abang dari sini. Oh, lu pergi. Gua malu. Malu. Oh, jadi abang terpaksa ini mau dibawa nih si perempuan. Betul. Bang, kalau ya. Abang bisa bawa perempuan ini, langkain dulu saya. Oh. Langkain banyak lu. Ya. Mana lu kecil. Ah. Bang Jago. Ya. Boleh Bang Jago berbicara kumis melintang dada berbulu. Betul. Halah-halah lagi. Ya, tabokannya nggak sakit ya? Kata saya ke abang-abang mendingan pergi dari tadi juga. Hei! Ya. Gua malu baju hitam, celana hitam, dan baju pulau. Malu. Malu. Lebih malu lagi abang kalau sampai kan kelepak di mari. Hah? Gua malu sama ibu hajatku, bapak hajat. Oh, jadi abang terpaksa ingin membawa perempuan? Ya. Boleh kalau begitu. Maunya di mana? Oh, ini gua. Jalan lu. Gua beresin dari kecil gua. Bacok aja bang, bacok, cok, bacok. Jangan dit. Ih lo kremen ada yang muji. Woi, masih sadar. Lu katanya jagoan takut sama mobil. Udah mendingan pergi. Kurang ajar. Ayo Tong. Lebih baik lu mundur selain seorang wanita. Oh, nggak bisa, ini perempuan udah minta tolong sama saya. Berarti abang yang harus mundur dari sini. Wah, nggak bisa. Kalau gua belum berhasil nggak bisa. Oh, jadi abang maksa. Boleh kalau gitu. Benar. Gua muter ke kemedi, puyeng pala gua. Ini kemana orangnya? Ram jadah. Hei, lu ngadu jangan muyangin pala gua lo. Kalau ngadu-ngadu. Aduh. Lu nabok gua? Kagak sakit. Lu ngadu jangan main tabokan. Gua ngadu kayak kemedi putra. 7 keliling lo. Ayo ngadu. Ayo. Pencet aja dong, pencet, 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 biar pecah sekalian. Waduh. Borin dipecahin sekalian, Bang. Waduh. Wah. Jai. Gimana sih mau ngerem, Jai? Di bangunan. Jadah. Udah 5 menit. Terima kasih. Kan udah saya bilang, Bang. Nggak bakalan saya mundur, ini perempuan udah minta tolong sama saya. Berarti lu keras kepala. Iya, jelas. 1, 2, si kuda lari cuci padi. Sayangi sayang, tidak sama kuda yang enak buat kohar. 1, 2, si kuda lari Haji Ali. Sayangi sayang, tidak sama kuda yang berlubang tinggi. 1 2 gampang dicari, Bang Adriansa gampang dicari, tidaklah sama Bang Adriansa. Ngapa itu rambutnya, Bang? Udah Bang, mendingan pulang aja Bang. Urusin cucu di rumah. Awas. Gua tetap kalah. Awas lo. Waspada. Gua pulang, gua buat lagi telur lo. Awas. Gua cari telur bebek lo. Terus huang lo. Buat ayo, kita lah kabur. Sial. Ada dia ngegeruang kumur-kumur ngomong apa itu? Bang. Ya. Ngomong-ngomong saya terima kasih banyak, Bang. Oh iya, itu sama-sama. Karena saya kebetulan aja ketemu sama si Neng sama si Mamang Untung ini. bagus saya. Ada Bang Udin. Kalau kagak ada Bang Udin, Aduh, Bang, saya terima kasih banyak udah dikasih tulang. Tapi ngomong-ngomong sebenarnya saya kesini juga bukan ke pasar, Neng. Habis ngapain, Bang? Saya lagi cari kerjaan. Oh, emang kerjaannya hilang? Enggak, maksudnya saya pengen kerja. Oh, abang mau nyari-nyari kerjaan. Iya, kali Neng bisa nyari-nyariin kerjaan buat saya. Kemarin kalau nggak salah dengar, Mamang katanya bapak mau cari lagi pegawai. Oh, kita ajak pulang aja yuk. Kalau bisa begitu aja kita perkenalin. Mang. Ya. Yuk kita ajak ya. Bang. Ya. Abang saya mau ajak pulang. Oh saya? Iya. Diajak pulang ke rumah Neng? Iya, ya siapa tahu aja ntar di rumah ada kerjaan-kerjaan gitu. Entar kalau di rumah tidurnya saya di mana Neng? Ada udah rumah mah. Oh ada. Luas rumah saya. Oh ya udah kalau begitu. Ya. Ya udah ya. Yang kecil molek siapa itu? Rokok Karatan, rokok Cisamsu. Yang kecil molek, yang nomor 1. Waduh, cari duit nggak berhasil. Bagaimana kata pimpinannya? Kalau pimpinan marah-marah lu, dia pun urusan gua. Pertamanya lu, Jal. Ya pas gitu gua jamak, itu ada anak muda yang nulungin. Wah, udah lu lapor. Pimpinan. Bang! Abang! Woi, duduk, abang! Bang! Aing dalam. Enak ngomong. Ah, enak ngomong. Dia apa itu katanya? Bang, enak ngomong. Ah, enak ngomong. Kesana lapar mah. Bang, saya bang. Bang, enak ngomong. Lapar lagi ya. Ke sono, lapar mah mintanya. Kalau mau orang begini kampet. Sini masalah apa? Aduh. Kaki gua keinjak. Kaki gua keinjak. Kaki. Kaki gua keinjak. Kaki. Kaki gua. Atuh keinjaknya mama dia boleh jadi keinjakannya. Siap. Mana yang gua perintah hasil lu? Oh, nih baru anak gua. Ya. Sama siapa? Sama si Bewok. Iya. Jadah amat tuh anak. Maunya. Maman. Nih gua lu yang bego, gua yang tolol nih. Ayo. Nya lu. Lu kalau ngomong ya menang. Nya. 5 juta. Ya. Ya. Lewat 3 juta. Habis. Udah lu gua pakai sama lu. Kenapa kali? Besok-besok kalau mau manja, kalau mainnya hari Sabtu, datangnya hari Sabtu, jangan hari Minggu. Ini mah datang hari Jumat ke rumah saya. Lah, bawa beras kagak, apa kagak, nganjur makan. Nganjur sarapan. Saya malu-malu Udah. Mana si Bewok? Bewok. Tolong, yang habisin. Lu pacarnya sama gua ngambil duit lu. Mana yang gua perintah hasil? Waduh bang. Kenapa? Waktu itu saya pegat di perapatan Simpang Ampat. Itu orang, seorang wanita bawa duit. Bawa duit. Pas saya mau jambak. Iya. Dihalangi sama anak muda. Ribut, ribut, ribut. Tadi ribut. Ribut, bak, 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 bak. Ya terus? Hah? Alah. Sial. Ributnya sama bak, bik, bak, bak, bik, bak. Begitu tanya, kalah. Kalah pakai ngagul. Nih. Takut abang gak percaya. Kalau gua percaya sama lu juga bukannya. Gua kalau cuma ngandelin babangusan lu, cecongoran lu. Ya jangan kita congor, congor mau ke sono. Sial. Tiap tahun belaksak-sak melulu. Emang bang, kalau ngambil nyari-cari duit dua orang kagak berhasil. Nih, lu tahu sendiri. Udah berapa bulan gua kirim duit sama gua punya keluarga. Nah, makanya gua abang juga malam ini merasa bingung. Ini hari gua harus dapat duit banyak. Nah, betul bang. Gua ada gambaran. Di mana bang? Ada orang kaya. Wah, lu. Cuman lu hati-hati. Boleh dikatakan dia punya keamanan. Kalau seandainya keamanan ini udah gak geletak di rumah tangganya, baru kita rampas uangnya. Bila perlu dia punya anak perawan, lu bawa ke dalam hutan Sumatera. Memang masalah amanat. Nih, intinya. Ayo berangkat. Iya, baik saya mau kawal saya punya anak buah bagaimana baik. Udah sampai rumah. Ini rumah Neng? Iya, ini rumah saya. Waduh. Ini udah pada dengdek amat ini. Kan rumah gedong. Maklum ini belum dicat lagi. Oh. Itu, Bang duduk aja ya. Itu ada susu, ada teh, minum aja. Bekas. Mang. Udah pulang? Iya, baru sampai. Sama Mamang. Ini apa, saya mau ketemu sama Mama, Papa. Iya, Ma. Mana Papa? Pa. Pulang lo. Iya, ini saya baru sampai. Bagaimana di pasar ada apa ini? Oh, di pasar rame. Ada orang berantem. Iya. Ya, akhirnya ya saya ditolongin. Iya, saya ada yang ngegodain saya mau dirampak. Oh, dirampok. Iya. Ini apa? Pak. Ini saya bawa teman. Iya, jadi dia di sini mau nyariin kerjaan. Iya. Oh. Atuh kebetulan kalau ada yang mau cari kerjaan mah. Iya, kita butuh orang. Atuh iya kan itu buat di taman belum ada yang ngurusin di taman. Ini ngomong-ngomong orangnya mana? Ada di luar. Udah, coba jangan. Kemasukan dah. Amit-amit abang bayi. Emang mirip sih sama anjing. Cih, kirain mah di pojokannya anjing kali. Ya ilah, awas lu. Awas lu. Cih. Coba abangnya bilangin suruh masuk. Bang, ini Bang. Suruh masuk kita, Bang. Kenapa itu punya abang? Tanpa metua bangka tapi bego. Iya. Atau ono masih kabur ono. Hah? Si kabur. Iya, waduh. Cih. Dah. Masuk. Oh iya. Oh jadi ini adek. Iya. Dek. Iya Pak. Selamat lu, selamat lu. Orangnya mah hormat, cium iya tangan. Emang. Romana mah, kan lu sama laki gua mah selaman. Emang gua mah selaman lu, Romana temennya sama perempuan nih anak nih. Ya. Itu Dek. Iya kenapa Pak? Emang ini adek sebetulnya dari mana? Saya dari pegunungan. Tadi ketemu di pasar sama si ini si Orang Neng. Pegunungan. Iya. Jadi ketemu anak saya di pasar. Betul, kebetulan dia lagi tadi mau dirampok. Anak saya dirampok. Iya, tapi nggak jadi dirampoknya. Ditolongin. Sama saya, iya. Alhamdulillah ya. Kalau emang Ade udah nolongin anak saya, iya. Saya banyak-banyak terima kasih, Dek ya. Oh iya, sama-sama, Iya. Pak. Jadi ini masuk tujuannya? Ya tadi si Neng ngomongnya coba aja Bang ke rumah saya, kali aja bapak saya ngasih kerjaan katanya Yaudah, gitu. Pak, kasih aja pekerjaan. Aku kebetulan sekali. Kalau kita mah anaknya Maiti ya. Siapa? Maiti. Enggak lah. Bukan. Ini orang kayak begini mau bekerja. Itu nih yang pakai peci. Yang ono, yang ono. Yang ono Bang, jangan, Kalau dia Bang, ntar jangan. ngedagang ikan lele di empang. Ya, Ya, gimana Bang? Ngomong-ngomong siapa namanya? Oh, nama saya Udin, Pak. Oh, Udin. Betul. Iya. Oh, no, Jadi siapa begini namanya? dia Udin, Iya. ya. Kebetulan sekali memang saya juga lagi membutuhkan tenaga. Oh, kebetulan. Buat ngurusin ono kebon. Oh, iya, Pak. Kau tahu sendiri pecenteng sendirian. Oh. Pak, itu dia ngubur-ngubur mamanya. Hah? Demen kali sama lo. Ih, mung lah geli gua ngeliatnya. Udah, kalau demen mah ambil. Soalnya laki gua ganteng. Begini. Kenapa ngubur-ngubur gua? Nih, begini Mama. Apa? Kalau Mama demen sama ini ambil. Ih, Wes, enggak lah orang doyan kaya, kecil. setan, orang kaya. Ih, orang PA begitu. Kalau Mama demen sama dia ambil, bawa pulang ya. Oh, Taruh Pak. di atas buat nakut-nakutin cecak. Ih, Ya. Ya udah. Ya udah begini aja dah. Iya. Pokoknya mah ada saya terima ya. Oh. Langsung kerja hari ini juga. Hari ini juga, Pak. Langsung kerja. Ya udah kalau begitu Ya. terima kasih, Udah, Pak ya. Centeng. Cuman nginepnya kan namanya kan rumah saya Iya. ya. No, ada kamar di gudang kosong. Oh, jadi di gudang belakang saya Iya, tidurnya. di situ. Ya. Nggak apa-apa, yang penting ada tempat buat neduh, Pak. Ya udah, Ya, Mak udah Centeng ya. minta anterin. Ya. Ya. Udah kalau begitu Pak Teng, tolong diajarin ini rumahnya anak baru ya. Ini saya mau istirahat sama istri Iya. saya, sama anak saya ya. Ini saudaranya mana nih? Udah dia mah pulang. Oh, saudaranya. Udah saya suruh pulang dia mah. Saudaranya PA. Nih, Oh, kerja PA. Iya. kerja di sini nih yang bener. Oh iya Bang Jenteng. Jangan neko-neko nih, soalnya gua Betul. keamanannya. Iya. Yaudah ayo gua anterin lu ke gudang. Ayo. Ayo. Oh! Awas. Aduh, saya sampai kaget dari belakang. Ada yang ribut-ribut di mari. Woi, waduh lu nyambat ya. Waduh, lu nyambat kemari ya? Pulang ini orang rumah majikan gua pulang. Lu kenapa datang kemari nyambat sama orang jelangkung? Woi, lu mau kemana? Jai. Ji. Waduh, mau laporan orangnya malah mau laporan. Waduh, laporan ke polisi. Waduh. Woi, lu rampok. Lu rampok laporan sama polisi, lu yang ditangkep. Ye. Hai anak Honda. Ye. Ini dia orangnya yang ngerampok. Ini. Waduh, dia nyambat ini sama jelangkung. Oh, jadi lu udah yang kenal sama ini orang. Yang orangnya jelek-jelek. Tadi bang ketemu sama dia, nyambat dia. Oh, jadi lu kalah tadi sama orang ini. Sama orang dia. Buset. Sama orang macam begini lu kalah. Kalah. Mendingan lu balik lagi ke dalam perut malu. Gimana? Ah, lu bengkek aja sama lu. Hai Tong. Iya bang. Boleh gua tahu? Ada apa lu urusan ikut campur sama masalah gua ini? Oh, saya bekerja di sini, Bang. Oh, jadi lu bekerja di sini? Iya, di Juragan Subroto. Oh, berdua. Berdua. Jadi lu palang dadanya di sini? Ya, jelas. Kalau memang jiwa lu pengen selamat, ini hari tinggalkan lu punya majikan, berangkat lu jauh-jauh. Wow, nggak bisa, Bang. Saya udah bekerja di sini, udah dibayar sama majikan saya. Pantang buat saya mundur dari mari. Oh, jadi terpaksa lu mau bela lu punya majikan? Iya, jelas. Boleh kalau memang lu mau coba-coba sama gua. Minggir. Ini urusan gua. Woi, lebaran masih lama. Ada kalau di korban nih, ya tulangnya nggak kecil-kecil. Halus lagi tulangnya. Bang. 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 Emang siapa itu, Bang? Wah, itu nolong-nolongin pimpinan gua loh. Pimpinan gua. Ih. Lah. Bang. Butuh. Baru kali ini gua ngeliat ari-ari monyet marah. Bang. Ini lu kenapa, Bang? Nih, wah, ini berjejat nih. Dulu. Wah, berjejat juga ini urusan ini. Ini anak abang apa bukan? Aduh, Ban. Ban pakai otak. Di ban babak. Nih. Woi. Anak-anak. Edan gua dah. CPAP agak ada hatinya ya. Siap. Betah lu. Mati itu mah anak. Waduh. Waduh, bawa ya golok atau bacok. Si dongo. Itu lu bawa golok. Aduh. Tadi mau betantang betenteng gua heran dah. Yang mana ini anak? Anak tua amat. Mati lu. Wah, ngebeletak dah lu. Bodoh. Itu golok keras amat itu. Bang, emang ini sebenarnya siapa? Ini begini, Din. Iya. Waktu lu orok kan ditinggal sama bapak nih. Iya. Yang saya cari-cari. Nah, ini bapak ini. Ini bapak saya. Ini orang tua saya. Ini yang ngerampok di mari. Wah, kebetulan. No, di depan ada polisi, udah bawa aja ke kantor. Kantor aja. No, udah ada bapak polisi, no. Orang tua kalau orang tua salah tetap dihukum. Pokoknya udah lapor sama polisi ada di depan tinggal nangkep doang. Mau orang tua kayak mau apa tetap bawa. Tetap gua bawa ke polisi. Hah? Mau lebaran kayak mau nggak orang tua kalau salah tetap salah. Bang, besok Senin ke lebaran Senin. Bagaimana orang gua udah lapor polisinya udah datang. Alah lu, alah. Udah datang tinggal nangkep doang. Udah kalau begitu kita bawa. Neng. Saya, Bang. Begini, Neng. Ya. Tadi kan saya lagi di belakang di gudang sama Bang Centeng. Kebetulan Bang Centeng tadi minta bantuan sama saya. Jadi rumah Neng ini dirampok. Dirampok? Iya. Terus gimana, Bang? Dirampok sama yang tadi gerombolan di pasar. Oh, jadi dia ngikutin kita berarti? Iya, tapi dia bawa temen. Tapi saya mohon maaf sebesar-besarnya nih, Neng. Kenapa, Bang? Itu yang rampok, yang bawa temen itu orang tua saya. Ya Allah, terus itu gimana, Bang? Kalau itu ya, tapi kan yang namanya salah mah tetap salah kan? Iya, Bang. Wah, udah saya bawa sih ke kantor polisi, udah ditangkep. Udah dibawa ke kantor polisi. Iya. Udah dihukum. Udah. Cuma begini, Neng. Ya setidaknya kan saya ketemu sama Neng, dalam hati saya kan saya suka sama Neng. Iya, Bang. Apakah Neng masih mau nerima Abang? Aduh, gimana, Bang ya? Ya kalau emang Abang ikhlas, saya juga ikhlas, Bang, nerima Iya, Abang. karena kan yang namanya orang tua makan walaupun salah tetap salah. Iya, Bang. Tapi kalau saya kan gak mengikuti sama orang tua. Iya, kita ikutin jalur hukum aja kalau Iya. emang dia salah. Ya kalau begitu saya mau ngomong sama orang tua Neng kalau seandainya sudi, ya saya pengennya mau minta dikawinin sama orang tua Neng. Oh, jadi Abang mau ngomong sama orang tua iya. saya. Bu. Ya. Bang Udin tadi mau ngomong sama Bapak. Jepon dari awal juga kita udah pernah bicara. Ini kebetulan mau ngomong apa? Dia ngomong jalurnya lain. Oh, coba suruh kemari, suruh masuk dah. Ya. Ya, begini Pak. Mau ngomong apa? Sebenarnya mah saya mah kerja di mari juga bukan cuma karena kerja. Ya. Karena saya suka sama anak Bapak. Oh, jadi lu suka. Iya. Sama anak gua si Selfie. Betul. Ya sekarang begini aja, Din. Iya. Kalau orang tua baru udah ngikutin anak lah. Oh. Mana kayak dulu-dulu. Iya, tapi kan jadi nih yang jadi pertanyaan gua nih. Iya. Lu mau sama anak gua. Terus ntar anak gua dibawain apa? Keluarga lu aja kagak ada. Kalau saya orang tua mah masih ada yang perempuan. Orang tua lu masih ada? Masih ada. Atau orang bawa kemari aja. Iya. Kalau merantau mah. Hah? Yo. Bacot siapa itu? Bodo amat. Wah, ini mah, Bu. Bapak kenal sama dia. Temen lama itu. Bang, katanya udah diwasel. Iya, Ji, kenapa bisa terlepas? No, orang gila, gua diterek. Ada walisi, no, ada walisi. Oh, iya. Weh, polisi, mana walisi? Bapak polisi. Udah. Din. Oh, jadi ini mau untuk sementara biar saya bisa kawin ini cabut dulu. Deh, sini. Sini dah, gua mau bicara kali lagi. Jadi lu bener-bener cinta sama anak gua. Mau nikah juga sekarang juga. Ini orang tua lu kemana yang laki? Ini orang tua lu. Lah, ini mah Bebek temen gua. besan. Gua bebek besan, Bang Saram Jada. Habis. Woi. Abo, atuh ini mah teman bapak waktu dulu ngadu ayam. Lu Dia mah demen curang sama ngadu dia. ayam dia mah. Ya. Jadi ini Bapak Ludin. Ya elah, gua mah sebetulnya najis ngeliat dia gua mah. Sewot gua. Calon minanta. Yo, binatang kali mas sekalian. Binatang. Calon mantu. Hah? Iya, gua sebetulnya mah gua mah demen kalau Mas Udin mah setuju. Nih cuma ngeliat kecong muka doang nih. Mas Ram Jada. Lu mau diakali udah. Gua terima dah sekarang dah. Rugi-rugi gua adalah. Demikian tadi judul cerita peristiwa terjadinya di daerah Sumatera sampai di sini tamat. Kami ucapkan dengan hormat, mudah-mudahan kita dapat jumpa kembali di lain kesempatan. Kami tutup dengan hormat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Demikian tadi.